Ih ndorm maaih ziangh hoc nyei 4 hlaax 20, dongh gapv leiz-baaix luoqc, yie mbuo ih ndorm aengx duqv taux naaiv suangx hlen njiec naaiv daaih nduov wuov, lorz nyanc lorz hopv mbatc mbiauz lorz haaix. Yie taux daaih mbatc duqv i dauh mingh lorqc, mbatc duqv i dauh mingh i dauh faix nyei. 16, 16 lengh nyei, 16 niuv, 16 ndoqv fai hnangv. Liuz duqv i dauh mi'aqv, mv gaux nziqv liuz bung guangc mi'aqv. Liuz nor ih zanc yie jiez gorn ziux dien hietv jienv naaiv. Liuz mangc, liuz mbuo caux jienv mangc oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh camv, laengz zingh mbuo caux jienv mangc. Mbuo mbatc duqv dauh daaih loh, mangc gaax hlo gau wuov, nzueic gauh njaaux gau. Nzueic dingc aqv naaic. Gaux mi'aqv naaiv. Gaux mi'aqv, ndongc gaux mi'aqv. Jiex ndaangc nziqv mi'aqv. Jiex ndaangc aqv. Jiex ndaangc aqv. Ok, longc duqv naaiv. Laengz zingh. Laengz zingh camv oc. Zatv haaix? Mv haih zatv lorqc yie. Zatv haaix? Mv buatc loh, ziux maac mv buatc. Liuz aengx jienv. Mv hiuv lorqc. Ken duqv dauh daaih nzunc. Ziux jienv yie zorqv maah. Ziux jienv naaiv yie zorqv. Hniev gauh oc. Bungx daic maiv gaax, mv zuqc ndorqc lorqc. Dorngx nyei lorqc. Doz baav nziaaux. Buo dauh cuotv ndiev mi'aqv. Laengz zingh.